mi KHAIKHIN SUH midang nen mi KHAIKHIN ngai su la midang kanilava keima kani mia wawangin midang athat nai mu thinang chia kha keima muin be sei ngai su la midang nilava keima kani mia wawangin ka that na po midang nen chuan ani nang thai ngai don si lo mi te chakna ka chaklo bik thina wang hian mak ti mai lo la keima kani mia wawangin ka chakna zon po mi te nen chuan ani nang ngai don si lova mi then ka ti thei lo ka ti thei bik thina wang hian mi fak hloi hek su la keima an ni tlat lo wangin ka thei lo tam takhi an ti thei ni ti hriat sak zoro om lo taka ka thin or chang te hian mi dem ngot su mi tengin ka zaidam tok lo ani ti mi hriat sak mai ro thungai ka hril non fo thin che awang hian mining mai su la midang anga ngai sammi kani lo wanga ngai jok ro lungkham nei om lo shima hlim taka kanui bok thin lai te hian kanakin huntur ka ngai tha ta veka ngai su midang anglo takin ka hlim noi phena hian malam hunthui takom sia fiam thu tho haulam tak anga ka khosak thina wang hian mingai nek ngot hek su ka fiam thu na phena hian thu tak ruk na ain phum ru thi ti hi mi mu mai sak lul suang che athaber ka thlen phak thin lo wang te hian that che le zom thota viawa mi ruat ngai su la midang anglo takin athaber chu thleng phathin lo ma ila thei tok chua awan tlang chin tal thleng phatura ka thorim na hi mi hriat tel sak sha long che mi chale fel tak tak i mu thin anglo taka kalo sol bik viau ani point mi zong song tan chuan mi chale fel ni thei lo mai la mi then khatta na that na lai ka nei ve chun che te le bei tham tak mai hi chu thi nang che ato berna tan chuan mo ka thian midanga i mu thin ang kha keima mu ve i bei sei fo chuan i hlo cham chaw kam keima kha kani miaw wangin kani na anga that na om hi hai chu tumla mu thiam tumla mien rim tum zok mai thinang cheo ti chuan iril rupo a ha dam perang a chan chu midang kanilava keima kha kani miaw wangin mi nen mi KHAIKHIN boi du ngai su che